Bugün toplandıq Dlâver arqadaşımıznı, üç balanıñ babasını, Allah yolunda canını vergen ve şehit tüşken, inşallah, Dlâver arqadaşımıznı veda etmege. Ukraina büyük ölümcül tehlike altında olduğunıñ farqına olunca, öz yolları tapıp, Ukrainanıñ ana topraqlarına keldi ve göñülli olaraq savaşa gitti. Allahu akbar! Esselamu aleykum ve rahmetullah! Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.